Gochwea nigo tokoenderera ng'a obokoreri bwe chiserekari chie chikaunti nigo bwabeire bokomochigwa. Gokwana na Getembe mwanasiasa Edwi Edward Keoro nigo korwa ase ward ya Bokeira nigo atebire buna ekaunti ya Nyamira nigo yatongorire kemagenderero ase eganirie abarai bare abisi gokora emeremo yabo ase oboikeranu na ase obwango erio omokenya bw'ensemo eyio anyare kogokera oborai bwabo. Boigo nigo aganirie abagusii koba nobomo bwa gesiasa bosio bw'obochori obonene bw'omwaka bwe chirobere na emerongo ebere na etano na ebere. Korwa devolution yachagete goika bono iga, eyio twaetwe ase ekatiba yaito ya 2010, egento ndatebe nkeri ng'a buna abakeira ntoranyore oboronge boria bwa devolution eri toratebe ng'a naintwe nkonyara tore tokogokera ng'a devolution njachete ase tore. Egento egetang'ani kabisa, oise korigereria korwa devolution yachete chibara chikairanigwa chicounty, nonya mbono iga ntobwati para, chibara chiaito echire chimbe, omonto iga agosira, abanto baimokia korwa nka, bareta mpaka ase ebara ekwamba koika afadhali, naende nonye na eywo afadhali neria embe mono, ere embe naende mpaka nonye nintwe toratebe ng'a nembe. Igo bono devolution, okay ebinto na ebinge devolved functions ne chinyinge chiachete ase ecounty, amang'ana a health iga are ecounty, ECD education iga ere ecounty, amang'ana ya agriculture iga are ecounty. Agriculture eye togochi korigereria twarora ng'a ebinto ebinge chibesa nkobekwa chire lakini nonya na chigoika ase abananchi nchiyo. Chingoko chiabekwa nkogorwa chire nchiyo chikororekana, chiavacado nkoegwa chire abaremi nchiri kororekana. Igo bono egento ekemo nkeri ng'a Ego ndatebe ng'a chibesa chirochio chinkororekana chire ase ebudget nchibekire, lakini chibesa echi ase chikogenda noo totamanyeti. County yaito ya Nyamira goetera ase oborai bwa omosike goetera ase oborai bwa omosike Nyaribo, mbatotebeti barogorire chitinga chiche gotoroseria chipara, lakini ekeene kia amang'ana nonye chiagoretwe, kende nkeiyo twarorire, intwe toroche ng'a gochia ndakeroke ng'a ne escam, ekiagera chitinga echi nchiroo, mbatebete bachigorire, lakini gokorigereria chipara chiaito, echigenderete koba chimbe mono. Na inche nabo narenge goakera ekoko ng'a abagusii tiga tochiche amo, egekogera ebagoteba ng'a obomo nabwo chinguru, na obomo nabwo bogotoira motwe. Toise gochicha amo, neba tore abake ase enamba, nabo tokonyora ng'a naintwe twanyegeiri, torangerigwe ase emesa, ase ekeki yaito ekobagwa, erinde eri naintwe tonyore. Igo obomo obo nobuya. Nonya naba baminto bakorigia ekerogo, Maraga otebire nkorigia are, Matiang'i nkorigia are, tiga baraminyoka. Gegoika ase tokorora ng'a ning'o oria chikoengera, nabo nere akoirana atenene noyio onde, erinde erio togende motwe buna omogusii. Tobwate ebirengererio ng'a Nyasae ogwancha gakoira mbuya, ataireti, naintwe nabo okonyora chinamba chiria twaorokia, nabo tokorangerigwa emesa ng'a ninchwo toikaranse tonyare kobagana ekeki eye ya national. Abamenyi b'Ekaunti ya Kisii nigo baborigwe gosokia etugo yabo.